his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kuchita zolungama ndi zokhulupirika kumankomera Mulungu kupambana kupereka nsembe. Mawu athu a tsiku la lero pamene tikusinkhasinkha kuti amayi aka Yesu ndani, abale aka Yesu ndani, akhale amenewo. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 20 Septemba chaka cha 2022. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Miyambo mutu wa 21 ndi 101 kulekeza 6 kudzawerenganso 10 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ayasinta Paul kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo 119. Munditsogolere kuti ndizimvera malamulo anu. Sitingakwanitse patokha. Chikhristu kuchinyamula osayang'ana kwa Ambuye chitikanika chitilephera. Mlembi wa salimo lero akuti timpempha Ambuye atitsogolere kuti tizitsata malamulo ake. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 8 ndime ya 19 kulekeza 21. Ndipo amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Research and Communications ku ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Miyambo. Miyambo mutu 21 ndimeke yoyamba mpaka na ya 6 kuzapitizanso ndime ya 10 mpaka na 13. Mtima wa mfumu uli ngati mtsinje wa madzi m'manja mwa chauta. Amawongolera ku zimene iyeyo afuna. Makhalidwe ya munthu amakhala olungama pamaso pa mwini wakeyo, koma chauta ndiye amayesa mtima wake. Kuchita zolungama ndi zokhulupirika kumakondweretsa chauta kuposa kupereka nsembe. Maso ozikuza ndi mtima wonyada zimasogolera anthu oyipa ngati nyale. N'chifukwa chake amachimwa. Zolinga za munthu wakhama zimachulukitsa zinthu zake, koma aliyense wochita zinthu mofulumira udyo amangokhala osowa. Chuma chozipeza monyenga chimangoti uzu ngati nthuzi, ndipo zimakokera anthu mu msampha wa imfa. Mtima wa munthu woyipa umalakalaka zoyipa, samva chifundo konse ndi mnzake wovutika. Munthu wonyoza akalangidwa, opusapusa amaphunzirapo nzeru. Munthu wanzeru akalangizidwa amamvetsa zambiri. Mulungu wachilungamo nthawi zonse amadziwa zimene munthu woyipa achita, ndipo azawononga. Amene aseka khutu osauka akamalira azalira Yesu, koma akulira kwakeko sikuzamveka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 8 ndime ya 19 kulekeza 21. Pa nthawi yomweyo amayi ake ndi abale ake a Yesu adabwera ku nyumbako, koma chifukwa chakuchuluka kwa anthu adalephera kufika pamene panali iyepo.
Tsono munthu wina adauza Yesu kuti amayi anu ndi abale anu ali panjapa akufuna kuonani. Koma Yesu adati, inetu amayi anga ndi abale anga ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu nkumachitadi zimene mawuwo akunena. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikupitiriza kuona buku la miyambo limene tinaliyamba dzulo lija pakuyang'ana mutu wa 3. Lero timafuna tikambeko pang'ono poti tiliso mwezi wa Baibulo pang'ono za buku la miyambo. Kuti kwakukulu buku ili limafuna kutionetsa kuti Mulungu amayankhula kwa anthu ake monga mmene anthuwo alili. God always speaks to us through human experiences, through ordinary things. Ambiri timaganiza kuti Mulungu amabwera moopseza tikampe. Ayi, Mulungu amayankhula kwa anthu ake kudzera mu daily life experiences zimene zili pakati pathu. Ndi zomwezo zimene Mulungu amayankhula nafe. N'chifukwa chake mwana wake anatsika kumwamba kubwera pansi pano. Akanangogwa kuti Yesu uja wafika, mwinatu inde zinavuta kale kuti anthu ambiri ankhulupirire, zinatengera kumaphunzitsa pang'ono ndi pang'ono mpaka atauka kwa akufa. Komano akanangoti nanga angoti phi, mwina zikadaopsa koposa. Tsono buku ili lamphunzitsi potiphunzitsa kuti Mulungu amayankhula through our human experiences. Limationetsanso kuti tikhale anthu okonda kuphunzira, makamaka achinyamata ndiwo amene ali ndi chidwi kusintha moyo wawo. Tikhale ndi chidwi omaphunzira kuchokera mwa anzathu amene adakhalapo kale moyowu, adapangapo kale experience zokoma za moyo uno. Pakatikati pa maphunzitso a buku limeneli, pamphika pa maphunzitso a buku limeneli, kasupe wa maphunzitso a buku limeneli, ndonena kuti nzeru zopanda Mulungu si nzeru konse ndi uchitsiru. Human wisdom without God's wisdom is folly. Ambiri timaganiza kuti Mulungu tilibe naye ntchito. Aya abale, sizoona. Tingothokoza kuti Mulungu yosamatinyanyala, samatitaya. Mawu amene tawerenga tsiku la lero, chapter chimenechi, chapter 21, akuonetsa kuti Mulungu amayesa mitima ya anthu. Ndi Mulungu yo akayesa mitima ya anthu amene amathandiza kuti mitima yo isinthe. Inde timenera kuti Mulungu akatiyankhula mbali yathu tichitepo. N'chifukwa chake tikamva mawu amene oti Mulungu amayesa mitima ya anthu, tisamatekeseke ngati alaliki, ngati makolo, ngati adindo. Taonetse anthu zitsanzo zabwino, taphunzitse zitsanzo zabwino, tikhale moyo wabwino. Koma kuti ena sakusintha chifukwa kuti ndaonetsa zitsanzo zabwino, ena sakusintha chifukwa kuti ndalalika mthenga wabwino, ena sakubweza zabwino chifukwa kuti ndachitira zabwino, zimenezo zisandipatse nkhawa, zisandikweze BP, chifukwa osintha anthu ndi Mulungu. Ife timangogwira ntchito imene watituma, ndiye yemwe amene amayenera kukwaniritsa ntchito yake. N'chifukwa chake tsono akunena kuti tikamva mawu a Mulungu inu ndi ine, n'kwabwino tizikhumbakhumba kumachita zabwino ndi kukhala moyo okhulupirika. Akuti pakutero tiponsa kutsira nsembe, tiponsa kupereka nsembe zopsereza. Chimene afuna ationetse m'buku la miyambo tsiku la lero ndiyonena kuti Mulungu tizimutamanda osati ndi manja awo khayi, tizimutamanda ndi mitima yathu yomwe. Tachuluka ambiri otamanda Mulungu ndi pakamwa ndi manja, tachuluka akhristu amanja chabe. Mulungu lero akufuna akhristu, akufuna ansembe, akufuna asisteri, akufuna anthu amene timamtamanda ndi mitima yathu. Kumutamanda ndi mitima yathu ndikotani? Ndeti yambe kumachita zabwino. Pakutero akuti kuponsa nsembe zopsereza. Tilipo ambiri pakati pathupa timapereka chipembedzo cha manja kuiwala chipembedzo cha mtima lomwe ndi thime la kupembedza kwathu. Navapo anthu ena sapita kumphakati, koma amapereka za chifundo, amapereka za chitukuko, iwo aja alibe nazo zina, moyo amangokhala moyo wa zisangalalo. Aya abale, izo titachita tikuyeneranso kuti titapemphera ndi anzathu, titenge zimene tamva zija, tikazifalitse, tikazionetse moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pamapeto pake buku la miyambo limene tawerenga tsiku la lero akuti munthu amene sachitira anzake chifundo, Mulungu sadzamuchitira chifundo pamene iye atafunitsitsa chifundocho. Tonana abale, anthu amene timapanga demand high standards from others, kawiri ndifenso anthu amene timakhala owuma mtima kwambiri kukanika kulephera zimene timafuna ena atatichitirazo. Anthu amene amafuna akazi awo atakhala okhulupirika, mwina ndi anthu amene ali osakhulupirika kwambiri m'moyo mwawo. Anthu amene amati akampeza nzawo ndika text kenikenika kakangosokera kandizoona, koma nkhani chaka chosakhala kukambirana. Pamene iwowo ali ndi dzibwezi, osati zibwezi koma dzibwezi kapena kuti vibwezi. Aya abale,
munthu uzikambika, munthu uzikhala ochitira anzako chifundo, munthu uzikhala ma standards amene ukupanga demand kukwaniritsa iwe mwini, akutero buku la miyambo. Tikabwera mawa Uthenga Wabwino akuti anthu ena adakamuuza Yesu, tikumbukire kumene tikuchokera, Ambuye Yesu amaphunzitsa anthu aja za nthaka ya mmitima mwathu. Mukamva mawu a Mulungu adzalidwe pa nthaka yabwino, azibereka zipatso. Kuli ngati kuti wamaliza theoretical classes, nawo akufuna anthu aja aone kuti zija wakhala kuwaphunzitsa, kuti wafesa mawu ake, mawu akabereka ntchito, akabereka zipatso zabwino. Ali mkati mophunzitsa, anthu ena akubwera, kwabwera amayi anu, kwabwera abale anu, afuna akuoneni. Amayi anga, inero amayi anga ndi amene amamva mawu a Mulungu, ndikumachita, ndikumagwiritsa ntchito. Powerful word there. Ndikumawamva, ndikumagwiritsa ntchito. Tachuluka anthu akumva koma osamagwiritsa ntchito. Chimene afuna tionetsa Ambuye Yesu nchonena kuti ubale wakuchikhulupiriro, umodzi wakuchikhulupiriro uziposa ubale umene timachokera nawo m'manja athu. N'chifukwa chake pena ananena kuti ofuna kunditsata ine akonde ine koposa abale ake, amayi ake, alongo ake, anzake. Chachiwiri ndi mawawa Ambuye Yesu akuvomera zimene mwina ambiri mwa ife sitimaona, kuti amayi ake sikuti ndi amayi ake chifukwa choti anangopatulidwa mapaderayi, ndi amayi ake chifukwa kuti atapatulidwa monga mmene inu ndi ine timapatulidwira, anakhulupirira mawu a Mulungu. N'chifukwa chake Elizabeth uja amanena kuti ndinodala chifukwa mudakhulupirira zimene mngelo wa Ambuye adakuwuzani. Amayi Mariya adafika povomera nkunena kuti zindichitikire monga mwandiwuzira, ndipo adakhala moyo wa zimene adamvazo everyday, kumaonetsa chikondi, kumaonetsa mtima okhalapo pamene ena akusowa kuperekezedwa. Ndiodala inde chifukwa choti adakhulupirira mawu a Mulungu. Pajatu Ambuye Yesu amanena kuti nkhosa zanga zimamva mawu anga, ndipo zikamva mawu anga zimanditsatira. Munthu sunganene kuti ndiwe m'bale wake wa Yesu Khristu, munthu sunganene kuti ndiwe mayi wake wa Yesu Khristu pamene ukukana kumva mawu ake. Inu ndi ine tamva mawu a Mulungu nthawi itali, koma timachita, timagwiritsa ntchito. Ngodala amene amamva mawu a Mulungu ndi kuyamba kuagwiritsa ntchito. La Mulungu lapita timayang'ana nkhani ya the prodigal son, mwana olowelera uja atamva liwu lomudzudzula ananena kuti ndinyamuka ndibwerera kwa bambo anga. Inu ndi ine tamva nthawi itali mawu a Mulungu, tikunyamuka motani, tikusintha motani? Tapempha Ambuye kuti titamva mawu ake asangotisangalatsa, ngoti nyimbo imandisangalatsa, iyi mulalikulu ndipo afa amene aja amalalika bwino, ndipo inu tisangolowa mchechi kukaseka, tisangolowa mchechi kunena kuti amakamba zauje, tisangolowa mchechi kuti taona anthu amanena pompano padiyankhulira Ambuye ayi tanditumizirani ka video kaja chifukwa wina akukafunayo afuna kuti akatembenukire mtima kapena kakamuyankhire zina zake zimene afuna akamushayinire wina wake. Kumva mawu a Mulungu ndi kukhala pasi lero kuti tsono Mulungu leroli akundiyankhula zoti chani. Mwachitsanzo tsiku la lero akuti ngodala amene amamva mawu ndi kuagwiritsa ntchito. China chake chikuyankhulani lero tsiku lisanati, mwinanso ambiri chatiyankhula kale. Ndi chiyani chimene ndinene kuti ndikufuna Ambuye ndichite zimene mwandilamula kandi kukhululuka? These things are not easy. N'chifukwa chake tiyenera tizipempha kuti Mulungu azititsogolera kumatithandiza. Mwina chinthu chimodzi pamene tikukamba zoti amayi ake a Yesu adamvadi mawu a Mulungu ndipo akuyeneradi kutchulidwa mayi wa Mulungu, ndi chonena kuti taonani pamene anazindikira kuti Yesu ukhangati sali pakati pawo, anthu ena akumutchula kuti ndodzazidwa ndi mizimu yoyipa, anthu ena akumuseka, anthu ena akumusinjirira, kupatula zimene ena amazitanthauzira ngati adawanyoza m'mayankhidwe, tikuona kuti anali ndi concern yokansakasaka Yesu mpaka atampeza. Akasiku oyambayi atasowanso mu tempere muja adamusakasaka mpaka atampeza. Apo unaona kuti sali pakati pawo, anthu akumukambira zoyipa, anthu akumusemera zinyawo, anthu akumuchitira maupo, anayamba kumansakasaka, concern for others. Omva mawu a Mulungu njira imodzi yomakachita zimene wamvayo ndi kumakhala ndi concern ndi moyo wa anthu ena. Amuna anga ali kuti sanafike pakhomo, akazi anga ali kuti, mwana ali kuti, wansembe wathu sitikumuona. Ambiri timangoti kaya aziona wakula watha. Amuna athu mwe obwera pakhomo pasti 1 ndodziwa kumene unali.
umakhala concerned ndi life ya anthu ena. Nanga ataphedwa mamuna wanu ndikudziona ali kumwa utatere podzamva mbuyo mwalendo kuti mwina anapita ku trip ya kuntchito mwadzidzidzi galimoto inaonongeka, galimoto inachita ngozi. No matter how, no matter what, learn to appreciate and follow others. Ngakhale iwo amene timaona ngati samapanga appreciate zimene ife timachitira. Tithandizeni tsiku la lero Ambuye, timve mawu anu, tagwiritse ntchito nkuwathandizanso ena kuti pomva mawu anu tichuluke anthu akuchita, kuti titasintha dziko lapansi tikozekere ufumu umene mukutikozera, ufumu wa mtendere, ufumu wa chikondi, ufumu wa umodzi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.